kamsham ai ni a matu, kaning re ai mabyin masat ni hta na mi rai rai, Madu Yesu rau re ai sak hkrung lam gaw, gade shim lum ai sak hkrung lam re ai hpe myit dum shangun nga ai. Shakawn ging ai Karai a chyeju hpe e tutnawng dum shakawn nga mai nga ga ai. Tsawra hkungga ai nu wa hpunau ji nban yawng hkra ngwipyaw kabu gara ai chyeju manap rai u ga law. Jun shata hta kalang mi bai, KBC mu na, gang hkau hku nna, Karai Kasang a mungga hta e bai, jawm kanawn mazum lu ga ai majaw, ndang tsun hkra Karai Kasang chyeju shakawn ai, nachying wa kabu nngai law. Dai hpawt anhte jawm n-gun la na Karai Kasang a mungga gaw, Shakawn Kungdawn 103 kaji 1 kaw nna 22 re. Ndai hpe e daw mali garan nna anhte jawm hkaja n-gun la sa wa ga. Daw 1, hkrung nga ai hte yang shakawn nga u. Shakawn Kungdawn 103 kaji 1 kaw nna 2. Nye a myit masin e Yehowa hpe sha-a nga u. Nye kraw lawang mahkra e shi a chyoi pra ai amying nsang hpe sha-a nga mu. Nye a myit masin e Yehowa hpe sha-a nga u. Shi a chyeju yawng hte hpe hkum malap kau et. Shinggyim masha ni gaw, malap kau ai baw hpe gaw, malap kau na grai yak nna, adum nga na lam hpe gaw grai malap kau na loi ai, grai malap kau chye ai ni rai ga ai. Dai re ai majaw, Esaia laika daw kaba 1 kaji 3 hta, Israela amyu masha ni mung, shanhte hpe e hkye hkrang la ai Karai Kasang hpe n chye ma ai, hpa mung n dum ma ai, nga ai. Bai Esaia laika daw kaba 29 kaji 13 hta mung, Israela amyu ni Karai Kasang hpe n-gup n-ten hte sha hkungga la ra ma ai, myit masin gaw Karai Kasang hte tsan gang ma ai, nga ai. Dai majaw, Dawi gaw Karai Kasang a chyeju nlang hte hpe e adum sha chyeju shakawn sha-a nga na matu, tsun shadum la nga ai. Myit masin kraw lawang mahkra hte e dum shakawn nga na matu, shadum la nga ai re. Ya yang na, anhte a mungdan a byin nga, byin da masa lam ni hta, machyi makaw, si hkrung si htan, tsinyam tsindam, mayak amyu myu hkrum sha nga ai ten, chyeju shakawn ai, ngu ai, ga si a malai, aput angun ngu, madai ai nsen, ga si shapraw na she e grau lawan ai zawn rai nga aten re. Ning re ten hta, Dawi a shakawn kungdawn ai ndai Chyum laika gaw, anhte a sak hkrung lam hta naw hkrung nga ai anhte mung, gade daram chyeju shakawn na lam law htam nga ai hpe e bai myit yu myit dum shangun nga ai. Daw 2, kaning re ai chyeju ni hpe e myit dum shakawn na, Shakawn Kungdawn 103, kaji 3 kaw na 8. Karai Kasang a n gaw n wai ai tsawra matsan dum ai lam gaw, law la ai anhte a yubak mara raw dat kau ya ai, ndai chyeju. Ana zinli amyu myu kaw nna shamai ya ai chyeju. Bai daw kaji 4 hta, asak hpe e si hte shangun lu ai, si chye ai lam amyu myu hta na hkrang la ai, hkye hkrang la ai chyeju. Bai nna, chyeju hte n gaw n wai ai anhte hpe galoi mung shagup ka-up da ya nga ai, shi a tsawra matsan dum ai chyeju. Daw kaji 4 gaw, lai wa sai ten, ya ndai ten, du na ten, aten shagu, ahkrung agrin nga ai chyeju, htani htana asak hpe tsun nga ai. Anhte hpe si shangun ai gaw yubak mara rai nga ai. Dai si shangun ai yubak mara kaw nna shinggyim masha ni hpe hkye shalawt la lu ai gaw, n gaw n wai ai, tsawra myit a madu, Karai Kasang nan sha rai nga ai. Dai chyeju ni gaw anhte ging dan la nna hkam la lu ai n rai nga ai lam hpe e, Petru gaw Petru a shagun dat ai laika 1, daw kaba 2 kaji 24 hta ning nga ai. Anhte gaw yubak mara hta si mat wa nga ga ai rai nna, dinghpring ai hta e hkrung nga lu u ga, shi gaw shi hkum hta nan, dai hpun ntsa e anhte a yubak mara hpe gun kau nu ai, shi a nma a gawp hta e anhte shamai shatsai ai hkrum ga ai, nga ai re. Kamsham ai ni a matu, kaning re ai mabyin masat ni hta na mi rai rai, Madu Yesu rau re ai sak hkrung lam gaw, gade shim lum ai sak hkrung lam re ai hpe myit dum shangun nga ai. Shakawn ging ai Karai a chyeju hpe e tutnawng dum shakawn nga mai nga ga ai. Daw kaji 5 hta, kalang zawn ram prat bai pra lu hkra, na a aprat hpe mai kaja ai hte shakat nu ai. 2 Korinhtu daw kaba 4, kaji 16 hta, anhte a shinggan na wa hten bya hkrum rai timung, kata de na wa gaw lani hte lani prat bai pra wa nga ai chyeju. Esaia daw kaba 40 kaji 31 hta, Yehowa hpe a la nga ai ni chyawm gaw, n-gun lu la nna, kalang zawn singkaw nnan hte pyen lung na mara ai. Shanhte gat timung, hkyi ba na n rai, hkawm timung, n-gun yawm na n rai, nga ai. Bai nna, Esaia daw kaba 46 kaji 3 kaw na 4 hta mung, kanu a hkritung kaw nna yubau maka pawn ba nga ai Karai Kasang gaw, asak u-gut ku, n-gun yawm wa nga ai aten hta mung, pawn ba nga ding yang re ai lam shadum nga ai re. Daw kaji 6 kaw na 8 hta e, Yehowa gaw zingri hkrum ai ni hpe dingman ai lam galaw ai majaw, chyeju shakawn na lam kaba rai nga ai. Yehowa gaw shi a hkang da ai tara Mawshe kaw nna Israela amyu masha ni hpe e sharin ya sai. Amyu masha ni gaw Karai Kasang hpe e alang lang malap kau ai, shingdu tawn kau nna shut hpyit ma ai re. Rai timung, Yehowa a n gaw n wai matsan dum lama ai myit gaw anga nga ai. Dai majaw, anhte chyeju shakawn na lam rai nga ai. Daw 3, hpan da ai Karai wa hte hpan da hkrum ai shinggyim masha, Shakawn Kungdawn 103, kaji 9 kaw nna 16. Ndai daw hta e, hpan da ai Karai Kasang a kaba la ai tsawra matsan dum lama ai myit masin hpe e kahtap nna bai tsun shakawn shagrau da ai. Lamu gaw aga hta tsaw ai. Gade daram tsaw ai hpe kadai wa sawn chye lu a ta? Kadai mung n dang sawn lu ai hte maren, shi a n gaw n wai ai tsawra matsan dum ai myit gaw, shi hpe hkrit kamyin ai ni a ntsa e a galu kaba nga ai, nga ai re. Bai nna, sinpraw hte sinna tsan gang ai zawn, sinpraw hte sinna gade daram tsan gang ai hpe kadai hpaji rawng ai wa, lu maram masam lu a ta? Kadai mung n tsun dan lu nga ai, n chye lu nga ai. Ndai daram tsan gang ai zawn, anhte a yubak mara hpe e, shi gaw anhte kaw nna shatsan shagang kau ya ai, nga ai re. Daw kaji 13 hte 14 hta, Karai Kasang gaw shi hpan da ai shinggyim masha ni a gawng kya lam hpe e chye na chyalu re ai hte maren, shi hta kamhpa shamyet shanat ai ni hpe e matsan dum lama nga ai, nga nna tsun da ai re. Daw kaji 15 hte 16 hta shinggyim masha ni a aten nhtoi ni gaw gade daram gadun nga ai lam ndai gaw e tsun da ai. Tsingdu zawn, pa e tu ai nampan pu zawn rai nna, de a ntsa e nbung ahpawt dat jang e, gara galaw ga de e pyen kamawng mat wa pyi n chye kau dat ai, dai zawn re ni rai ga ai, nga ai re. Daw kaba 4, n grin ai kaw nna grin ai htani htana ngu ai de. Shakawn Kungdawn 103, kaji 17 kaw na 22. Shinggyim masha ni a aten ladaw gade gadun ai rai timung, daw kaji 17 hta, shi hpe hkrit kamyin ai ni a ntsa e, shi a chyeju gaw prat dingsa a nga nga ai lam. Bai na, daw kaji 18 hta mung, shi a ga shaka hkan nang ai ni, shi htet da ai ga hpe e dum nna hkan galaw ai ni a ntsa e, shi a dinghpring ai chyeju gaw, shu mashi shu masha prat du hkra agrin nga na lam tsun da ai. Ndai lam hpe e, Dawi gaw atsawm sha chye na ai, kamsham ai. Dai chyeju gaw, anhte mungkan masha shagu wa a matu, Karai Kasang hkyen lajang da ya ai, hkye hkrang la ai chyeju rai nga ai. Anhte a lit. Dai majaw, Karai Kasang e hpan da mahta yawng hte gaw, hpan da ai wa a chyeju ni hpe e, tutnawng e dum shakawn nga na lam rai nga ai. Hpungdim hku nna, chyeju shakawn ai ngu ai gaw, shi anhte a matu galaw ya ai lam ni hpe e myit dum nga ai lam re. Chyeju shakawn ai ngu ai gaw, shi hpe hkrit hkungga nna, shi htet da ai mungga hpe madat mara ai lam re. Chyeju shakawn ai ngu ai gaw, shi ra sharawng ai magam amu galaw ai lam rai nga ai. Nye a myit masin e, Yehowa hpe sha-a nga u law. Chyeju kaba sai.